Ну, да, ой, бай, камнетің қарыңызды мынау. Е, мам, нәште, адам өлтті. Мына, кірген адам қарып отырады примерно. Е, мана, мұғалім көрші мұғалім көрді. О, құдайым, сендердікі нормальный екен ғой менікінің қасында. Достар, қазір ең күлкілісі басталады. Қазір ең күлкілісі. Достар, келген мұғалім, столды сіз декабрьде досым деген мына жаққа. Отырмайды сосын, чисто тұрып тұрады. Микрофонның шубат, шума пада денесін өшеді. Чисто тұрып тұрады, ондай, мынаған қарайсың ғой, бергенім. Гүлдер ұшып тұрып отыр аспанда мынау деген. Гарри Поттер. Дорога, меня это все. Уля, мега. Мега, ты не так так пойзай? Уля, мега. Да, мама, да. Эка на вас была в торце. Тупыгин нога. Чувак, а дева, ой, ну что, на баспал даже. И когда мы ходим куда-то, да, брюхо. А мой вот он. Когда ты екинчится, вот так, когда уходит. На цену, да, а мой вот он, мой дом, да. Правда, говорю. Эй, баллар, гусер, вот так. Дека, на лестнице. Мексиво. Дека, лестница, не Енді андай затты ойлаған ғой, андай сырғанап түсетін затты ойлаған ғой, сыртына қарағанда. Мам, мынау не бәле, не салып тастаған мына жақтарға? Че за фигня, мынау деген кім салып тастаған? Деп қоясың, короче, хей, бәріңе сәлем достар, сендермен біргемен дейлің. Қалайсыңдар достар, және де мына жақта менің артымда, ойбай, мына жақта не болып жатыр? Е, қолдарын көтеріңдер, ғой. Атсамыз ба не, да ну нафиг. Ена, оқ жоқ қой. Ена, оқтап жоқ қой. Атсамыз ба деп едім. Ей, достар, мына жақтарда бізде кімдер отыр? Ойбай, менің артымда отырса, мына жақтарда қызыл диванға отырып алыпты. Мына жағынан бастайық десе, бұл жақта бізде Флойс. И одан кейін Нұрсая, және де мына жағында бізде Айшуақ, достар. Сары, добрый Айшуақ қой, достар. Мен таныстырып қажет емес қой. Иә, достар, уже шал болды, уже білесіңдер оны. Шал болдық қой, уже. Мына жақта бізде Нұрсая, достар, және де Флойс. Лайк бастыңдар ма? Сәлем, сәлем. Нұргелді лайк баспаған, Нұргелдікі басын жас жарым лайк бас дейсі. Все, бас. Кім ол Нұргелді деген? Лайк баспай отыр ғой, ұятсыз қарап отыр. Көркем де лайк баспапты. Е-мое, достар, болмады мынау деген. Лайк деп тұрып, так что давай дәл лайктап бастың. Короче, достар, бүгінгі видеода біз деген ауылда билд батл жасайтын болдым. Жаңырақ достар, бізде арт жағымызда YouTube қалсын достар. Ауылымыз тұр достар, бізде деген ешқандай пустой мир емес. Кәдімгі ауылдың қасынан салып тастады осылайынан. И достар, көріп тұрғандар, бізде мына жақта 4 платформа бар достар. И бүгін достар, біз деген мектеп салып жабысатын боламыз достар. Достар, бізде балалар оқылық. Достар, бізде бүгін деген ешқандай уақытқа бөлінбейді, тек қана мектеп салуға 20 минут беріледі. Сол 20 минуттың ішінде бір целый мектеп салып жабысатын боламыз достар. Ал сендер болсаңдар, видеоға лайктан басын, каналға тіркелін достар. Ендеше біз қазір бастаймыз. Ал өздеріңе орын алып алың, мен мына орынды мен аламын. Мен каждыйың өз өздеріңе барып алың. Бека, бека, бека. А, осы жерде алайын деп отырмын. Маған беріп тұрмын ғой, ема. Че, лайк дегенді мен подписчиктеп көрсетіп отырсам, басуды ұмытып кете береді ау деймін. Достар, қазір мен деген 20 минутқа таймер қосатын боламын и бәріміз салып бастайтын боламыз. Бүгін бізде достар модтар, достар, модтар бүкілі бар достар. И главное, достар, 20 минутта салып үлгерсек болады. Достар, сет, анау мынау қолдана береміз достар. Топорикті алып алып, главное достар. Бізге әдемі мектеп салып шығару керек достар. Бүгінгі видеоның цели. Достар, қорықпа, мен де қолдана алмаймын. Ал сендер осындай лайктан бас, каналға тіркелің достар. Ендеше мен қазір достар таймерді қосатын боламын. Так, давайте. Бірінші керек блоктарымызды алып алайық достар, сосын таймер кетеді. Так достар, ендеше біз деген бастайтын боламыз. Дайынсыңдар ма? Мен деген қазір достар 20 минутқа таймерді қосатын боламын. 1, 2, 3 достар, бізде уақыт кетті. Все достар, бізде уақыт кетті. Салып бастай берің. Болдыңда. Ну понятно шығар, мен қазір билд батлда жақсы салатын болып кеткен мойншықтар. Ну достар, оны қазір көре жататын боламыз. Мен давайте мына жаққа былайынан салатын боламын достар. Так, давайте кіретін жағын мінекей осы жерден бастап сала берсек болады достар. Так, оппа,
Мен примерно достор казыр керек блоктарды санап алуым қажет достор. 3-4, 5-6, 7-8, 7-8 достор. Осылайын санап аламыз ең бастысы. Так, енді мінетін жері достор. Мынау мектепке кіретін жағы достор. Главный вход жағын осылайын салып қоятын болам. Бірінші жағын и потом достор көретін боламыз. Үлкен қылып салам ба достор, мен әлі білмей тұрмын достор. Қандай болатын мектебім деген. Пока что давайте примерно осылайын сала берейік достор. Так, 3-4, 5-6. 7, 8, 9, 10. Давай, достар, осылайын 10 блок сізге көтерейік пока что, или жоқ, тағы да көтерейік, достар. Ну, достар, примерно осылайынан салсам, үлкен болып кетпей ме екен деп тұрмын. Ладно, достар, пока что көререйік, қалай болатын потом. Соңына қарата білеміз, үлкен болды ма, болмадым. Главное, достар, бізге уақыт жетсе болды, уже 19 минут қалыпты, достар, 1 минутымыз өтіп кете қойды. Так, давай, тез-тез қимылдайық, достар. Так, опа, мен... Есігі қай жерде болады, достар. Вот, достар, осы жерде есігі болса. Все, достар, примерно түсініп алдым. Так, мына жерге 2 блок есігін қоямыз. Или, достар, мектепке пайды үлкен есік керек шығар бізге де. Бізде, достар, модымызда дәу-дәу есіктер толып тұр мына жақтарда кіретін. И примерно соның мынаны алсам қалай болады екен. Бұл, достар, ойбай, мынау деген слишком үлкен екен, достар. Қой қырсын, мынау деген өте үлкен болып кетті. Басқа есік жоқ па екен достар мына жақтарда? Так, қалғандар достар келмей деген. Е-мая, мынау деген енді білмеймін, сіп слишком үлкен сияқты болып тұр маған деген. Басқа есік табылмайды ау деген. Бірақ достар осылар әдемі көрініп тұр бізде деген. Так, бірақ келмей қалды сіп. Жо-жо-жо, болмайды достар мына модтың есіктері. Походу кәдімгі Майнкрафттың осындай есігін қоя салам ау деймін достар. Сендерде қалай болып жатыр жиган жикжан? Достар, мінекей менің мектебім примерно осылай шығып жатыр алдыңғы жағы. Так, давайте ендеше мына жағында салатын боламыз. Ортан қысын достар. Так, осылайынан тағы да 2 блок мына жерге тастаймыз. Так, алдың жағында осындай терезелерін қоямыз. Так, 1, 2, 3, 4 блок болады. И все, достар, примерно түсініп алдым қалай салатынды. Енді достар, қазір бізге класс салу керек. Потом мектептің бірінші қапталдарын салып алып. Ершат, редо деген бе? Градус өзгертетін? Ротейт. Ротейт, редо деп жазып отырмын, бәсе ошибка шығарып отыр. Вот достар, все, ендеше достар, мына жақта бір глаз болады, мына жағында бір глаз деймін, мына екінші жағында достар дәл солай болатын болады. Так, мен ендеше достар екінші жағын қайтадан салып тастайын осылайынан. Так, опа, опа, так, неше блок еді достар мына асты. Достар, короче, мен деген мектебімнің сыртын сәл өзгертіп тастаған болатын, мінекей осындай қылып достар, вот осындай мектеп шығып жатыр менде дәл қазір. Так, ендеше достар. Почти достар сыртын біттім планировкасын. Енді достар қазір ішін істеп, сыртына айналарын қойып, потом ішіне декорациясын істеу керек болады достар. Мен қазір примерно мектептің алдында достар вот осындай заттар тұратынын білемін, соларын қойып шығатын боламыз. Вот, так, опа, вот деп пайда мекі. Нормально шығып жатыр достар менің мектебім. Мектеп емес мынау жігіттер. Мынау бір ЖК болады. Базар жоқ. Айтып как всегда, достар, біз деген сөйтіп үлкен қылып салып қоя береміз. Так, мен чот нәрсетінде достар қисығынан кетті ау деймін. Вот деп сәл осылайынан істеп көрейінші чотты достар. Әйтеуір екі жағы тең болмай қалды ма достар, бірдеңе болып қалды ғой менде деген. Вот так достар, во-во-вот, енді достар сәл нормально болып жатыр ма деймін да. Иә достар, енді сәл мектепке ұқсап жатыр достар. Все, мінекей достар, осындай болды. Қазір по полной достар терезесін қойып шығамын. Вот, мына жақта бір сынып, мына жақта бір сынып, мына жақта бір сынып, мына жағында біреу болады. Ортасында коридор достар. И достар, міне кіретін жағы достар. Примерно түсіндіңдер ғой достар. Қанша сынып кетеді мектебіңе? Төртеуі ма сиіп тұр ғой. Досы сенікі неше? Екі. Екі. Точно мектеп салып отырсың. Оқымайды адамдар точно. Менікі времянка. Менің мектебіме 10 класты қалай толтырамын қазір? Сельский квота берді достар, саған точно. Так достар, вот менікі әдемі шығып жатыр достар. Енді қазір ішкі жағын қандай қылатынын білмей тұрмын мен деген достар. Так, примерно полды мынандай қылсам ба екен достар, или тең қылсам ба екен достар. Мына тереземен тең болып кетсе біртүрлі болып кетпей ме екен достар, андай панорамный болып кететін сияқты. Қазір достар бірінші сет етіп тексеріп көрейік давайте. Так, опа, айди қандай еді мынаның достар? 5-2 екен. Сет 5-2 дейік достар. И ну по айди достар әдемі тұрады екен, осылай қалады ау деймін. Мына жағында сөйтіп сет етіп жіберу керек екен. Мектебім полный сыртын бітірген болатын достар. Мына жағы енді сәл мынандай болып кетті. Қазір достар бұл жаққа мен деген туалет істейтін боламын. Вот достар осындай шықты. Кірген жағын былайынан екіге бөлген болатын достар. Класстар болады мына жерде. Мына жақта достар әжетхана болады. И екінші этажда дәл солай болады достар. Мына жақтарда қазір деген
И бірінші мен достар, мына астын істеп алуым керек, и астындағысын үстіне копирлетіп қоя салатын боламын достар. Ал мына жақта жаңа айтқандай достар, бұл жерде бізде туалет болады. Бізге әлі тоқ қою керек, достар, мына жақ свет қою керек. Әйтсе қап қараңғы сыр іші деген. Аналарда не отқан білмеймін достар. Не қыласың, бірден үлгеріп атсыңдар ма? Не қалса, времянка салып қоя қоямыз ау, жігіттер. Так, достар, давайте классқа кіреміз. И біздің класс енді қалай болады достар, мен деген соны ойламаппын. Қай жақтан отса бізді тақта тұрады дегенде, оның ешқайсысы миға келмепті. Мазда, сен өзің класқа кетіп қаласың ба? Е. Так, достар, доска мен бізге бар еді достар, андай мектепте тұратын тақта модымызда. Е, достар, вот бар екен ғой бізде деген. Так, мынаны ешқашан қолданылмайтын доскалар ма? Осы жерге қойсам қалай болады екен достар? Или мына жерге қойған дұрыс сияқты, дәу қылып. Ашық сабақта бір қолданатын. Так, қалай болады екен? Кірген жерде былай тұрса бір түрлі емес пе екен достар? Мен примерно қазір деген жоқ, былай тұра берсін, осылай дұрыс болатын сияқты. Так, опа, жерге тақтаны қоямыз. Так, енді апайлар отыратын жерді істейік достар. Так, не қоятынын білмей тұрмын достар. О, вот мынандай сағат қояйық достар. И қазір че достар, дым таппай жатыр мына жақта. Опа, вот достар, нағыз керек партаны таптым ау достар. Әйтпесе мыналар достар, мынаны қараңыз, мына жақта аяқтар кірмейді. Вот деп осындай қойсам қалай болады екен сәл темный лауын ба? Жоқ, құрып тұр екен достар. Осындайдан қойып шыға берейік. Орындықтарды точно өзгерту керек достар. Мынау болмайды екен мынау деген. Аяғы айналатын орындық қандай кресло ғой мынау деген достар, айналып отыратын. Басқасын іздеу керек достар. Сондай болады ғой. Жоқ, оқушылар тіпті сондай болып кетті ғой менде чаты. Так, и достар, примерно мынаның үстіне вот осындай сағат қойып қойсақ болады екен. Или мына жерге ма? Жоқ, осы жерде тұра берсін, ладно. И давайте енді светті не істейміз? Лампаны қалай қоямыз біз деген. Үстіге қарта бізде деген вроде достар крейфиштің модында нормально лампылар бар еді, солар ең дұрыс ау деймін достар. Қай жақта тұрады енді достар? В общем, мен деген мектебімді полный бітірген болатынмын. Емай, мына жерде мынаны заттар қалып кетті достар, давайте алып тастайық. В общем достар, мектебімді осымен бітірдім. Менің мектебімді төрт ақ сынып бап, ойбай достар, мына жақта менің сырттан бышт болады достар. Бізде үш минут қалды достар. Мінекей біз деген мектебімізді салып бітірген болатынбыз. 20 минутта уақыт бітті достар біздерде. Емайсам, негізінде 20 минут емес, ладно. В общем достар, мен сіздерге өзімнің мектебімді көрсетіп кетейін. Бірінші достар, лайктайын басың менің мектебім үшін достар. Оценкілерін беріп кетін достар, обязательно комментарияға. Кімдікі әдемі шыққан 10 балға дейін. Мінекей достар, менікі типа мына жақта жол болады достар. Осылайынан келесің, сырттарында ағаш бар достар, кіресің достар. Мына жақта бірде бізде туалет, мінекей достар кабинет, кабинетте су ішетін бар достар, столдар как положено, кең кабинетім достар, мынандай тақта бар, сағат, апайлар отырады, міне свет даже істейді достар, міне свет қосылады. Мынандай шкаф бар достар, любой сыныпта шкаф тұрады достар, артқы жағында. Мә достар, мен тек қана бір затты ұмытып кеттім достар, бұл жақта деген менің мектебімде достар, ол бізде достар гүл қоюды ұмытып кетіппін. Мысалы достар, давайте бүйтіп тексеріп көрейік дәл қазір. Мысалы давайте мен мына гүлді алайын да достар, былайынан әр қапталға қойып шықсам достар әдемі бола қалады екен достар. Мінекей көріп тұрғандарындай осындай гүлді қоюды ұмытпау керек екен достар кабинетке деген. Прям әдемі болып тұрады екен достар гүл қойсаң. Так, опа, вот деп қараңдаршы қандай әдемі болып қалды. Иә достар, мінекей осындай бүкіл кабинеттер, сондай достар, мына жағда сондай, мінекей достар мына жағында вот деп осындай тақта тұрады. Қазір достар енді айшуақ, нұрсая және де беканың достар менікін тоқта шкафын көріп шкаф не достар мектебін көріп шығатын боламыз достар. Так, опа, вот осылай қойып кетейін достар. Ал екінші этажда дәл осындай достар, мына жақта бізде туалет бәрі бар достар, мектебімізде жағдай бар достар. Алдынағындай тик токта жүрмейді достар мектебіміз туалетімен. Вот достар, осындай бізде мектеп шыққан болатын. Ендеше достар кеттік, кімдікінен бастаймыз? Нұрсаякінен бастайық кеттік. Жоқ, ей, мен жоқ, айшақтікінен бастайық. Айшақ мекін көріп тұрса уже жол салып қойыпты. Күнейді ағаш өсіп отырсың, қараш. Болды, болды, тоқтай ғой. Қазір айшақтың мектебін көретін боламыз. Вот сыр осындай бізде мектеп салыпты. Достар, мен мектебімде әлі бітпеген ремонт, короче. Оқушылар жазғы каникулда.
Так, тут ажақтан коридор өте үлкен екен, мектебі өте үлкен екен, осы сыртынан көрініп тұрғандай, мектебінің размері бізде кәдімгідей дәу мынау деген. Енді ше кіреміз осы ішке қарта. Кабинеттер істемеген достар, сол үшін оценка. Ну, достар, ажақтық достар, даже мектеп емес сен деген, универс алғансың, бірден қылған сияқтысың. Білмеймін достар, енді ажақтық бірақ универ сияқты кәдімгідей ше, аңғарасыздар? Мынау деген точно универ ғой, мынау деген сен білмеймін. Туалеттерін қарасай сен, енді Мускоженскийна дейін бар ғой. Мен кіне нарлақ бітті. Тұрсайынкіне бара бермін, тұрсайынкіне. Жоқ. Ошым тұр, ажақтықының іші бітпеген екен. Давайте өзің ажақтықтың оценка беріп кетің. Кет достар, ендеше. Жоқ, от бар, как штык. Бека, ажақтың көрмедің ба? Ладно, сен өзіңдікін жаса кет, тұрсайынкін. Тұрсайынкін көретін боламыз достар. Ал сен менікін көресің ба, жоқ? Көрейін, көрейін. Мынандай жол істеп сонсың. Мектеп, иә, кіресің. Сол жақтарда кабинет, оң жақтарда кабинет. Е, мен сенің кабинетің кабинет андай екен. Иә, мынаны өшіп сен вообще бір әдемі болып қалатын достар. Ой, кафе отыр ма? Вот, туалет бар, бар достар. Бір адам ба? Очередьте тұра ма? Бүкіл қалған мың оқушы. Екі жерде жоғары екен. Біздің мектеп сондай. Ладно, достар. Ол кетті, жоқ, осындай мектеп ашым деген. Осындай окнола панорамный достар. Ал Нұрсаянкі көрейік десем, Нұрсаянкі деген біздің мектепте светошқа достар. Нұрсаянкі деген ана монстр, ана зат бар еді ғой Майнкрафттың мультигі, соған ұқсайды. Кім біледі достар, комментарий жазып кетің. Ойш, кетіңізші. Неге ұқсайды дейсің? Ана школа монстр деген бар еді ғой Майнкрафт анимация, соған ұқсайды екен достар. Да. Ну, достар, Нұрсаян, ойбай, кабинеттің қараңызды мынау. Е, мынау мына жерде адам өлді. Мына кім? Сен кірген адам қарап отырды премьерні. Е, мана, мұғалім көрдім. Мұғалім көрді. Ол құдайым, сендердікі нормальный екен ғой менің қасымда. Достар, қазір ең күлкілісі басталады. Қазір ең күлкілісі. Достар, келген мұғалім, столды сіз декабрьде дошым деген мына жаққа. Отырмайды сосын, чисто тұрып тұрады. Микрофонның шубат, шума падап денесінің үшін. Чисто тұрып тұрады, ондай, мынаған қарайсай, бергенім. Гүлдер ұшып тұрып алды, аспанда мынау деген. Гарри Поттер. Бір кабинет десе. Бірақ кабинет емес, төрт кабинет бар. Туалет деп айтады. Ойламаған. Күтің сақтап қойсай. Ойламаған болса. Табасына. Экана басбалдық тарсы. Тупыгеннан ға. Күтшіван. Әдемі ғой. Достар, мына баспалдағы екі адамы көтеріп жатасың да, біреуі апай отырмайды. Қараса екіншісі қоссаң қандай болып кетеді. Мына сыныбында апай отырмайды мына жақта. Тұрып тұрады ғой. Ей балалар, өздері отыра берді. Бек ана ас жақта тікесіне кеткен сыныбын көріп барып өлесің ғой, апай секіріп барады ғой. Е мана достар. Мына жақта қойды, орындық бар екен достар. Бекан күні көдем деп ішім әлі ауырып отыр мен. Достар, мынау деген Угабиннің мектебі, мына гүлдері аспанда ұшып тұр достар, білмеймін қалай екен. Көзім жастары қатып қалды да шүкір. Әзірі ғой, келінде үшін қанша сағат старация етіп салдым достар. Кетпей алып болды, мен больницама келіңдер ей жігіттер, больницама. Уан деп ауамды ұқтап жетті. Мектебі. Мека лезінді әнешін. Енді ол андай затты ойлаған ғой, андай сырғанап түсетін затты ойлаған ғой, сыртынан қарағанда. Ал деп ішін көбейгенде бек. Тоқтай тұр. Бро, пожалуйста. Затты кесу керек қой. Негізі Беканкінің сырты әдемі шыққан сырт алдыңғы жақта. Беканкінің сырты Суесуровтағы персонаж экологиясына ұқсайды. Ай, достар, кеттік енді ше. Ал мектепке қош келдіңдер. Бұл мектепке 1 миллион ақша бөлінген. О, достар. На, свежа нежін сұлдың қасында. Яни Нуаркен, сонда оны. Мә, сонда. Бергенің кеңгелерін лақтырасыңдар. Бұл бізде ана кинода көресіңдер ғой. Американский гардеробтар болады ғой. Әркім өзінің шкафы болады ғой.
Мына жакта чисе биринчи сыныпта шишине берип эдик, бүкүл класс болуп бербердин касына сундай болуп атыр го. Шкафтын артында. Мектепке акча бөлмөсө өз пианиномда кеп койдум. Так, достор, мына бригадатын экинчи этажы кетип болайсың. Кабинетин добро пожаловать, деген кабинетин нормально. Кабинет сап шкаф. Мектепте 6 окуучу окуйт. Нарсе эгине шкаф кенде сап энди кабинет сап. Кетип бар тубой. Свет жок кенде сап, вообще свет жок мына жактарда. Мына калыңдыкты билмейм, мына бетондун полунун. Мына деген ошон билмейм. Свет берилмегенде осылай свеча жагып койбуз го мында. Ё-моё. Гарри Поттерді көріп отырмын. Хоррор мектеп. Бәріндікін көріндің деп досы, прикол адды шыны айтып. Менікі ғана іші біткен айтып, досы, хоч досы. Менікі сырт әдемі, еш атқын, іш әдемі, короче. Менікі сыртынан әдемі тұру, хотя бы. Осындай мектеп шықты, давайте бәрін комментарий, оценкаларын беріп бетін, досы. Менікі анда уютный, да, сынып көрсең деген. Біздікі сыртқа шығып сиеді ғой, бізде туалет жоқ қой вообще. Ё-моё, достар. Мен сенікіде хотя бы туалет бар ғой, туалет жақсы бөлінген. Сол үшін, достар, обязательно лайктан басып кетің, каналға тіркелдің, осындай видео болды, видеосы лайктан басын. Тағы да айтамын, достар, кімдікі ұнатты мына мектептердің комментарий жазың. Ендеше сендер мен Болғамир, Дейлин, Флейс, Айшуақ және де Нұрсая, достар. Давайте. Давайте. Пока. Давайте, достар, бас болдағын түсіне алмадым. Ойбай, мына қалай болып қалғансың, одан бетер. Мейміз қуаны. Мына қараң. Жай, екі блок тұрады, анау деген екі блок болып бүйтті. Әй, мен емес мұны қойған. Жерде мұны. Апайдың стикері өтеді.